أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalaamu aleykum. Kambiyankoolu, m be ali kontoŋ na, nte le mu Lansonkoŋ Kee ti. Bii somandaa la, n si a fo bii wuraaroo la. Bii tubaabu karoo tili 24, ŋa a miira. Bari Kambiyankoolu, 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 ko m be Kambiya be saŋaraliŋ de. Kambiyankoolu, ko m be Gambiya be saŋaraliŋ baake. Kambiyankoolu, keeɲaa meŋ be Gambiya, a be saŋaraliŋ baake. Kambiyankoolu, keeɲaa meŋ be Gambiya, a be saŋaraliŋ. A be saŋaraliŋ baa, baa, baake le. M be Gambiya diŋo bee tentu la, m be Gambiya diŋo bee tentu la, m be Gambiya diŋo bee jayi la, meŋ lafita Gambiya la saama la. Professor Saɲaŋ ɲolu, Jaarika ɲolu, Diike ɲolu, ka taa Anne ɲolu, ka taa Kaaɲi ɲolu, moolu bee. Ndeysaan. A balafaa warata. Gambiya. Ali ko Gambiya be tu la teŋ ne de. Gambiya be tu la teŋ ne, ŋa fiscal plan, fiscal plan. Fiscal plan, Gambiya mansakundaa. I la fiscal plan. Ali a fo fiscal plan ye, i ye hakiloo tu. Ali a fo fiscal plan ye ko wandi bullooriŋolu, i ye hakiloo tu, i ye aɲaanoo bula. Ali a fo fiscal plan ye ko i ka ɲiŋ meŋ ke, a maŋ ke mansa la luwaa ti, a maŋ ke mansa maakoyoo ti. Ali a fo fiscal plan ye ko i kana wandi feŋolu tiɲaa. Ali a fo Adama Barrow ye ko ate le be mansakundaa. Ali a fo fiscal plan ye, ali taa niŋ ali hakiloo la. Fiscal plan, fiscal plan, ali ali hakiloo tu, moolu ye i la kenoo saŋ. I ko i ye a saŋ Social Security le ma. Ali maŋ Social Security inform. Ali maŋ buntiyolu inform tili fula, ka naa ka moolu la bunjaŋolu boyi. Ɲiŋ mu jawuyaa baa le ti bankoo ye. Bankoo la waste baa le mu ɲiŋ ti. Ɲiŋ bankoo la waste baa le ti. Ɲiŋ mu ŋaniya sunkaŋ baa le ti. Ɲiŋ mu jawuyaa baa le ti. Bari Gambiya kuulu ka taama jee, ali ali hakiloo tu a to de. Kambiyankoolu, kuu be taama la ali la bankoo kaŋ. Kambiya diŋolu, kuu be taamoo kaŋ Gambiya, ali ali hakiloo tu. Lansonkoŋ Kee ko, kuu be taamoo kaŋ Gambiya, jawuyaa baa le be Gambiya. Moolu ye i la dinkiraalu dalaa, moolu ye i la dinkiraalu soto. Ali niŋ grade ali ka taa loo, ali ka dindiŋolu taa naŋ saatewo kono, ka i joo naŋ, ali kana wandi dinkiraalu boyi, ali niŋ paaraalu. Atolu kunkiliŋ wo kunkiliŋ. Billahi, wallahi, tallahi. Ɲiŋ niyo be ali ye alikiyaama loo luŋ. Yawma tubula sarayi luŋ. Ite meŋ marata fiscal plan ma. Jumaa le mu, meŋ marata fiscal plan na? Ali ali hakiloo tu, ali ka Gambiyanoolu la buŋolu boyi, ali ka Gambiyanoolu la feŋo, because n ka meŋ moyi wo nte tooɲaa ti. Ka a fo ko ɲiŋ mu jii la siloo, i ye wo le taa, i maŋ a fo ko i ye mansa la kenoo le taa, i maŋ a fo i ye muŋ ne taa, fo i ko jii la siloo. Fo jii ye a dati bii le baŋ? Fo jii ye a dati ɲinaŋ ne baŋ? Ko jii la siloo le mu ɲiŋ ti. I ka wandi bunjaŋo boyi wo la. I maŋ a fo ko a bulata mansa la kenoo le kono. Ŋa a fo a ye sanji bumburuŋ, wo ŋa a fo a ye kari wooro. Fo moo ye a la bunjaŋo loo, a ye a baŋ. A be a kono i niŋ grader kana loo i ka a tiɲaa. A maŋ ke a be mansa la reserve laanoo le kono. Ɲiŋ mu kaa kuwo ti Gambiya de. Gambiya jawuyaa dunta Gambiya de. A keloo te baŋ noo la de. Gambiya jawuyaa dunta Gambiya. Ali ɲaa be Adama Barrow la. A ye Gambiya la kodoo bee taa, a taata a bee feŋ mankamankundaa baa bee invest jee. a be koridaalu dadaa la, a be kenoolu dii la moolu la Mankamankunda, a be buŋolu loo la jee, a be feŋolu bee ke la jee, ka Mankamankunda ke ko ate le mu n na kapitaloo ti. Ali ɲaa be wo la, ali maŋ diyaamu, atolu moo kuruŋ diŋolu, atolu moo jawu diŋolu. Bari kuu kiliŋ, ali a fo Adama ye Mankamankunda dadaa. Lansana Sonko le ka diyaamu. M be ali tentu la, m be ali jayi la, m be ali kontoŋ na, Gambiyankoolu. Tooɲaa, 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 jawuyaa dunta Gambiya de. Jawuyaa dunta Gambiya de. Jawuyaa baa le dunta Gambiya. Ali ali hakkiloo tu. Jawuyaa dunta Gambiya. Jawuyaa dunta Gambiya, jawuyaa meŋ te bo noo la. Political jawuyaa dunta le. Natural jawuyaa dunta. A dunta Gambiya, a te bo noo la. Siyolu dunta ɲoo la. Adama Barrow niŋ Baba Lee, aniŋ OJ Jallow, muna ale, OJ Jallow ale, moo-wo-moo niŋ be baluwo kono si hakkiloo tu ko, luŋ ne bi naa, luŋo meŋ ye a loŋ ko, moolu le be ite maakoyi la. Haa, haa. Moo-wo-moo niŋ i ye semboo soto ɲaa-wo-ɲaa la niŋ, korejiŋ buumuɲolu le, korejiŋ buumuɲolu le, OJ Jallow ɲolu le, aniŋ moo koteŋolu m buka i moyi le. Allahu akbar. Jul jalali wal kirami. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazibani. Kullu man alayha fanin. A ko kullu man alayha fanin. A ko yabqa. A ko fo. A ko feŋ-wo-feŋ be baŋ na. Fo Jul jalali wal kirami, ate la mansayaa. Ala le ye a fo. Bari ali tilimbaliyaa ɲoo la. Ali tilimbaliyaa ɲoo la de. Ali be meŋ bee ke la, ali a ke duniyaa kono. Alikiyaama looluŋo te baayi la. Ali be meŋ ke la, ali a bee ke. Moo-wo-moo niŋ maŋ i miira ko i be faa la le. Allahu akbar. M be nte faŋo la siboo kontoŋ na, siboo ye ali jankeya. A ko siboo ye ali janke, ɲiŋ musoo meŋ na duniyaa maŋ kuyaa, n na Mariyama janke, n na musoolu bee, n na Mariyama musoolu bee. Bari n na siboo meŋ be Tip Top, m be ali bee kontoŋ na niŋ Tip Top bee. Nte faŋo la siboo ye ali janke meŋ ka loo, n ka kumoo meŋ fo a ka a fo Gambiyankoolu ye a ka a moyi. Siboo a ko a fo Adama Barrow ye Lansana Sonko ncey ko, ndeesaani. A bala faata i ye. Siboo, Tip Top. A fo Adama Barrow ye ko, Lansana Sonko ncey, diŋ kiliŋ baa fula, a ka a bala faata i ye. Inna batsha rabbika la shadidun. A fo Adama Barrow ye Lansana Sonko ncey ko, bii semboo be i la. Sir Dawda Kairaba Jawara, wo le ye independent ke la Gambia. Sir Dawda. Waatoo ka a fo a ye David. A bota David to, a naata Kairaba la, Sir Dawda Kairaba Jawara. Allahu akbar. A ye Gambia independent ke le, fo a ye Gambia londi wo bankoo meŋ ye a loŋ tubaaboolu ko ali ŋa a dii le, i te feŋ samba noo la. Bari Adama Barrow a ko, i hakkiloo dooyaata ko sulafiŋo. I hakkiloo dooyaata ko Seewu Tuura. I hakkiloo dooyaata ko maloo. Bari i be ali naaluŋo te baayi la, Lansana Sonko meŋ ka diyaamu i ye. Nte meŋ mu Gambia bee la fuwaaroo ti. Bari ŋa Ala tentu baake. Siboo a ko. Siboo a ko. Tip Top siboo a ko. Lanna musoo a ko. A fo Adama Barrow ye a hakkiloo tambindi. A ka Gambia la kodoo bee sika ka taa fee Mankamankunda. Gambiyankoolu, ali ɲaa be a la. Adama Barrow ka Gambia la kodoo bee ɲika ka a samba Mankamankunda. Ŋa a moyi a be a fo la ko fo CRR, fo URR, ka a ye 9 million ne ke campaign o ti jee. A beteyaata. Adama a ko, n kalita Ala la, n kalita kiilaa la, sallallahu alayhi wa sallam. N kalita kiyaŋ na, n kalita ɲoomi la, n kalita Badibu la. Ɲoomi niŋ jaara teema dankutoo. N kalita misilimeyaa la. Adama, luŋ i be tara siiriŋ, hani n te baluuriŋ, i si n hakkiloo simmaa. Niŋ a baayita saayaa si baayi. Luŋ n be tara sotoriŋ, bii semboo meŋ i ka a use. Luŋ n be tara siiriŋ i be a fo la ko, hee, Lansana Sonko ncey ye ɲiŋ fo n ɲe. Hey, Adama ko, ntolu le ye i sindi ŋa i ke ɲiŋ palaasoo to. Niŋ i jututa moo la, i maŋ ɲaŋ na jutu la ntolu la. I maŋ ɲaŋ na jutu la Aji Yamu Seeka la. I maŋ ɲaŋ na jutu la Aji Yamu Ndaw Yaabu la. I maŋ ɲaŋ na jutu la Aja Sukay Naka la. I maŋ ɲaŋ na jutu la Karimu Tuure la. I maŋ ɲaŋ na jutu la Ibrahima Diba la. I maŋ ɲaŋ na jutu la Falan Sonko la. I maŋ ɲaŋ na jutu la Karafa Sonko ɲolu la. I maŋ ɲaŋ na jutu la UDP la executive la. Kemeseŋ Jambe, Amadu Sane, Mamadu Sane, Alhaji Hussein Numukunda Dabo, aniŋ a la executive bee. Bari biriŋ Ala be masiiboo mala la, i ka i labaŋo ti naa ɲiiɲaa la, i ye i bondi, i ko i ye bo Hussein Dabo bala. M maŋ a fo a be ke la nte ɲaa la de, Adama Barrow. Wallahi, billahi, tallahi. M maŋ a fo a be ke la nte ɲaa la. Bari i be Mankaman Kundaa je la, a be ke la mansakundaa taa ti. I dadaa jee, niŋ i ye a je Kanilai maŋ ke feŋ ti, a te sila kaŋ. Niŋ nte nuŋ Kanilai be laariŋ ɲiŋ sila baa le kaŋ nuŋ, teŋ nuŋ i be a je la mansa be meŋ ke la jee. Bari Kanilai be wuloo le kono. I maŋ a je a feŋo bee tiɲaata. N na kodoolu tiɲaata. N na niilamaalu tiitee taata. Feŋolu bee kasaarata. Ali be bankoo la kodoo niŋ ali tambindi. N ko, Adama Barrow, Yaya Jammeh maŋ Gambia nafaa. Yaanee ite le maŋ Gambia nafaa ka tambi moo bee ti. Yaanee ite le naata i kunciliŋo ye. I be fuloolu tomboŋ na doroŋ, i ka fuloolu le tomboŋ ka palaasoo dii i la. Ŋa a moyi, fenke Balde, fenke Sabally meŋ naata, fo Demba Sabally lem, fo jumaa lem, meŋ naata kununkoo jee ko bii, niŋ wo maŋ meŋ fo, wo maŋ taama Gambia mansakundaa minister. Just leŋ agriculture minister. Bari Adama, i se i miira luŋo la luŋo meŋ ite be bo la mansakundaa. Yaya Jammeh ko Gambia billion years. Ate le fatiyaata i ti. Ate le malubaliyaata i ti. Ate le kuluubaliyaata i ti. Bari ali a be laariŋ exile. Adama, i la luŋo ka naa. M maŋ a fo a be ke la Lansana Sonko ɲaa la. Because nte a maŋ nte dewu. Nte a ko a. I tilimbaliyaata ɲaa wo ɲaa, i te taa ɲoomi lameŋ i ye wo la kenoo taa. I tilimbaliyaata ɲaa wo ɲaa, i jawuyaata ɲaa wo ɲaa, i te taa Tankulaari i ye wo la kenoo taa. I si physical plan sukusuku ɲaa wo ɲaa, hani wo le te haaɲi la loo la, kaloo kallaaji birijoo to. Ko ka taa ciyaŋ ne kono. Physical plan maŋ right soto wo to. Bari Kombo kono, Kombonkoolu faŋo le ɲiŋ bee saabu. Kombo diŋolu le ɲiŋ saabu. I maŋ a je Kombo diŋolu ye ɲoo jawuyaa. Kombo diŋolu, ali ye ɲoo jamfaa. Ali janjanta, ali te kafu noo la ɲoo ma koteke. Because doolu taata jee, wolu ko be kodi ɲoo la, ali te kodoo soto la, ali bee be faa la. Kombo diŋolu, ali bee be faa la, moo maŋ kodoo soto. Niŋ ali maŋ kafu ɲoo ma, ali ye ke kiliŋo ti. Ali te ali la feŋ kaatindi noo la koteke, Kombo diŋolu. Nte le ka a fo ali ye, Lansonkonkee. Ɲiŋ mansakundaalu meŋ ka duŋ ali teema, atolu Kombo diŋolu. Kuu be ke la ali la de. Nte le, nte ŋa kenoo soto Birikaama le. Birikaama Daasilaŋ. N taata maarii ɲolu la, Juufu kundankoolu yaa, ŋa n na kenoo seyi i bulu, ŋa a saŋ. 2005. Bari Kombonkoolu ye ali nimisandi le. Mansakundaalu ye ali janjandi le, ali te ke noo la kiliŋo ti. Ali te kafu noo la ɲoo ma, Kombonkoolu. Nte Lansonkonkee le ka a fo. Adama Barrow fele a naata. Adama Barrow, a fele a naata, a be Mankaman Kundaa de la, ali te kuma moyi la wo to. Adama Barrow ye police station o loo Mankaman Kundaa, more than 10 million. A ye lopitaanoo dadaa Mankaman Kundaa, royal family, more than 20 million. A ye White House loo jee, more than 30 million. Wo niŋ ate faŋo la family compound maŋ kiliŋ. Aniŋ a ka kenoo dii moolu meŋ na, a ka kodoo dii Mankaman Kundankoolu meŋ na, a ka a fo i ye ali taa buŋ kendoolu loo. A maŋ wo ke dulaa to de. Aduŋ ko ŋa atelu tambi. Wo le ye a tinna luntaŋ jiyaa mu hakili tu le ti. Ali si luntaŋolu jiyaa, ali ye ali hakiloo tu. Ali ka luntaŋolu meŋ jiyaa, ali ka kenoo dii i la. A maŋ nte dewu de. Luntaŋ wo luntaŋ fatiyaata ɲoomi lameŋ, finti ye loo jee ko be diyaamu la. Ntelu ŋa n na wuloo control. Luntaŋ wo luntaŋ diyaata, i fatiyaata taa Tankulaari, i ka i loo ɲaa loo wo to le. Bari Adama Barrow hayi naa a be meŋ ke la. Adama Barrow hayi naa a ye meŋ ke. A ye Gambia la kenoo, a ye Gambia la kodoo bee samba Mankaman Kundaa. Niŋ i ko be diyaamu la, i ka a fo a président le. Fo président folota Adama Barrow le. Ŋa a miira ŋa Adama Barrow sindi ɲiŋ na kuruyaa meŋ be bankoo kaŋ. Bari bii Adama la kuruyaata Yaya Jammeh ti. Adama te kuma fo la. I be moolu la kenoolu boyi la. I be moolu la dulaalu tiɲaa la. I be moolu la feŋolu bee tiɲaa la. Moo-wo-moo niŋ be daa wo daa, a ka fo a ye kodoo soto, ali te kodoo soto la, ali be faa la. Aduŋ ali si miira yoo maŋ tubu la sariyaa luuluŋo la. A te baayi la. Nte meŋ ka diyaamu a la, nte Lansongo J, nte ŋa a loŋ ne n be faa la. Bari ali si ali hakkiloo tu de. Ali ka Gambiya la feŋolu meŋ tiɲaa, ali ka Gambiya diŋolu meŋ tiɲaa ali kuŋo kaŋ. Moolu be Tubaabuduu, i ye i la meŋ bee soto sanji tantaŋo, i ye naa i ye a dookuu a ɲaanoo, ali ye a tiɲaa. Moolu be Gambiya jaŋ, i ye i la meŋ bee tafali tafali, i ye a soto, ali a ɲaanoo kamma ali ye a tiɲaa. Atolu ko uniformoo le be ali la. I ka atolu bula feŋ boyoo la. Ali i bambaŋ de. Wo le ye a tinna ali bee be ŋayibe la, ali be labaŋ na, kuuraŋ jawoo le be labaŋ na ali la, aniŋ ɲaamaa jawoolu, aniŋ masiibo jawoolu. Wallahi Ala be wo le ke la. Atolu meŋ ka ɲafi moolu la feŋolu kaŋ, ali ka i tiɲaa. Ali bee be jankari dambaloo le je la ali la. Wo te baayi la. Because moo ye a la feŋo dookuu fo a si i mine a banta. Luŋ kiliŋ, luŋ kiliŋ, i ko i ye ko taa jee, daliili te a la. Ka taa ka a boyi. Niŋ ali be a boyi la, ali niŋ kontaanoo. Komeŋ ŋa ɲiŋ na haajoo tiɲaa la hani. Atolu le la haajoo tiɲaata. Alikiyaama looluŋ. Maaɲaa meŋ be Gambiya, a te labaŋ na de. A te labaŋ na teŋ de. Maaɲaa meŋ be Gambiya, ɲoo tiɲaa meŋ be Gambiya, a te labaŋ na. Ɲoo tiɲaa meŋ be Gambiya, a te labaŋ na. Ɲoo tiɲaa meŋ be Gambiya, biriŋ musu ye kee tiɲaa le, fo a kee ye musu tiɲaa le, fo ka ɲoo tiɲaa le, fo a mansakundaa ye moo tiɲaa le, a te labaŋ na de. A be kumfaa la, kumfaa ɲaa la meŋ ye a loŋ ko Ala doroŋ ne ye a loŋ. Aduŋ n si ali yaamari Gambiyanoolu, atolu meŋ be Gambiya, n ka diyaamu atolu le ye. N bota Gambiya lookuŋ 2 koomanto. Atolu meŋ be looriŋ Gambiya ye, ali si ali hakkiloo tu. Wallahi ɲiŋ meŋ ka ke a te labaŋ kuu la. N ko ali ye Sudani je le. N ko ali ye Liberia je le. Ali ye Sierra Leone je le. Ali ye Yugoslavia je, a bee keta teŋ ne. Kuu le ka ke meŋ ye a loŋ, moolu ye kata i maŋ laa, i bi taa sesi la dulaalu to, keloo le ka wuli jee, wo keloo, a ka taa labaŋ meŋ na, a ka saŋara baake. Mennu ka naa ka ali sukusuku keloo la, mennu ka naa ka ali sukusuku fitiniyaa la, mennu ko Adama Barrow te ke la feŋ ti, i ko a te ke la feŋ keraŋ ti, bii wolu le naata laki Adama la, i ka a fo Adama ye ɲiŋ, nte Adama Barrow, nte Lansongo J ye ko a. Nte Lansongo J ye ko a, ndeysaan. Diŋ kiliŋ baa fula. Wallahi, billahi, tallahi, n faa mu Kanjuura ti, n baa mu Sadio niŋ Jaata niŋ Kee niŋ Siise. Diŋ kiliŋ baa fula. Bari n mama ye meŋ ke, aniŋ n faa ye meŋ ke, n be a ke la. Adama ko a, nte maŋ a fo i ye feŋ ke, niŋ i ye a noo kana a ke. Nte faa ye meŋ ke, ŋa wo le loŋ, n mama ye meŋ ke. Bari n be meŋ fo la i ye, Adama ko a, nte faa faata le, n mama faata. Adama ko a, ite fanaŋ luŋ be siiriŋ, i be tara siiriŋ, i te feŋ ke noo la. Saa Dawuda taata le. Allahu akbar. Adama, i ka ɲiŋ kodoo meŋ bee taa, bankoo la kodoo meŋ, i si i miira, lumeŋ i be i bula la dinkoo kono. Allahu akbar. Adama, lumeŋ i be i sika la, i be dinkoo siŋ na, wo le i la kayiroo ti de. Ka dinkoo siŋ, ŋa i suboolu je ka i saariŋ a kono. Wo mu kayira baa le ti, wo mu neema baa le ti. Aluŋo te baayi la de. N maŋ a fo n maŋ duwaa a ye kenteɲaa la, because nte le keebaa ti. Bari Adama, aluŋo mu naa le de. Bankoo la kodoo meŋ i ye a taa, i ye meŋ taa i ye a domo. Wolu ne be a loŋ na ko fo, wa man ya'mal miskala jarratin khayran yarahu, wa man ya'mal miskala jarratin sharran. Nte ye a ko a, nte fanaŋ ŋa meŋ ke alikiyaama n be a face la le. Bari biriŋ ŋa taamoo dati aniŋ ɲiŋ soomandaa teema, n taamaɲoolu meŋ be duniyaa daa wo daa, ka bo koyina la wo ye naki Karton, ka bo koyina la wo ye naki Barra la. Ali i ɲininkaa Lansongo J ye muŋ ne ke n na. Afrika wo, Asia wo, Europe wo, ali i ɲininkaa Lansongo J a ye muŋ ne ke ntolu la siloo kaŋ. A ye n na jelu le domo, a ye n na muŋ ne tapaleyaa. Hani, hadamadiŋ wo hadamadiŋ fo mistake o ye i maa. Dimiŋ na meŋ. Bari n be meŋ fo la ali ye a ko a, nte meŋ ka diyaamu teŋ a ko a, n maŋ suula ali bulu feŋ na, feŋ te n bulu. Bari Ala, wo la mansayaa be n bulu. Ali ŋa taa, ali ŋa taa, ali ŋa tuluŋ ɲoo la. Dil jalali wal ikram. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Yawma yansarru jinni wal insi. Allahu akbar. Inni istata'tum fa anfuzu la tanfuzu. Adama, niŋ n be diyaamoo la, ali ka ɲaamaatoo muta le. Nte le kendeyaata ali bee ti. Mennu ka a fo i ye Lansongo be teŋ, a be teŋ, a be teŋ, wolu le mu jawu kotoo le ti. Nte te ke la i jawoo ti, nte ka hani bii nte mu i ɲiŋo le ti. A ka i neŋ ne, nte buka i neŋ. I ye a je tooɲaa ka dimi le. I ka a ka, hani niŋ a kuniyaata ko kanoo a fo. Qulil haqqi walaw kana murra. Hani niŋ a wuleeta ko dimba, A fo. Wo le be labaŋ na. Niŋ ali ye a noo meŋ diyaata, ali ye n isolate, wo ali ye n faa, ali bee be labaŋ na kaburoo le kono. Bari Adama meŋ niŋ ke neenee, i ye Yaya Jammeh neenee teŋ ne. Ali baraka baake. Keba Kinte, Kombo Lamin, Ba Binta Dramé, Kombo Lamin, Ba Binta Touré, ali niŋ baara baake. Yama Sane, Gombo Birkama, ali baraka baake. Kadi Touré, Kadi Bojang, n na Sabi Jinko, m be i kontoŋ na. Kadi Bojang niŋ i baamaa aniŋ i keemaa niŋ i la dimbaalu. Kadi Yaabu, m be i kontoŋ na Busumbala. M be ali kontoŋ na. Jakon Fofana, m be ali kontoŋ na, aniŋ Lamin Dabo ɲolu, aniŋ n na baadiŋolu muumee bee, Lamin Bojang, ali niŋ baara baake, ali niŋ baara baake n na dindiŋolu, maa fo noo a too fele a ka bo n kono waayi, n na dindiŋo Siyako Boy, niŋ i too bota n kono, m maŋ a too fo noo. Luŋ wo luŋ niŋ a be diyaamu la forumoo to. Bari m be ali tentu la, m be ali jayi la. M be ali tentu la, m be ali jayi la. Ali baraka baake, ali baraka baake, m maŋ baŋ foloo. M be kumoo meŋ fo la, Adama Barrow a kuwaa. Mansayaa ka a neenee ne. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha, wallahu zul fadlil azim. Masalul lazina humilu tawrata summa lam yahmiluha kamasalil himari yahmilu asfara. Bi'sa masalul qawmil lazina kazzabu bi ayatillahi, wallahu la yahdil qawmaz zalimin. Qul innal mawta allazi tafirruna minhu. Mata. Adama kuwaa, niŋ i maŋ i hakkiloo tu mansayaa to a kuwaa, ite ka meŋ ɲini mansayaa to, wo nte mansayaa ti, kodoo. Mansayaa ka taama niŋ hakkiloo le la, aniŋ banku dookuwo. Adama, ite naata kodi ɲinoo le la. I maŋ a je i be Mankamang Kunda dadaa la, dadaa beteke de. Allahu akbar. Allahu akbar. Adama Barrow. Fa'alun lima yuridu. Adama, luŋ meŋ i be tara la laariŋ i te feŋ muta noo la. Saayiŋ i be alikiyaama looluŋo le batoo la. Zul jalali wal ikirami, zil arsil majidu, fa'alun lima yuridu. A diyaata a ɲaameŋ, a be a ke la a ɲaama. I te feŋ muta noo la i buloo la. I te feŋ taa noo la. I ye meŋ bee loo alikiyaama looluŋo a be kiitiya bee kunna. Ite Adama Barrow, i ye bankoo la meŋ bee taa, i ye a samba Mankamang Kunda. I niŋ i la family bee, ali bee be wo dimbaa maloo kono, wo te baayi la. Ala le ye a fo, nte maŋ a fo. A ko jamaa la feŋo niŋ i ka i la dimbaa balundi a la. Yawma tubula sarayiloo luŋo. Haa, i be a loŋ na ite ye kuu le ke, i be ali na kuu le baa itolu kunna. Ali ŋa taa, fa amman ya'mal. Ali ŋa taa. Ali ŋa taa. Miskala zarratin. Jaajee kesoo daŋo la dooyaa, n ka wo le fo de. A kendemaa be joo la le, i be a je la le. A jawumaa i be a je la le. Woto, ali ŋa taa. Gambiyankoolu ye Gambiya dookuu. Sir Dawda ye Gambiya dookuu. Sir Dawda ye Gambiya londi a siŋo la. Yaya Jammeh naata ye Sir Dawda bayi balafiriŋo niŋ kulubaliyaa niŋ marabantayaa. A hayi naŋ siiriŋ Equatorial Guinea. A maŋ tara tubaabu duu faŋ de. Kankaŋo be tii la a ɲaa kono. A be siiriŋ jee. A ka diyaamu a ko ate la mansakundaa, a ye wo foomu le, a ye wo dii Yaya, fo Kujabi le, fo Yaya Jumaa le. Haa. Gambiyankoolu be siiriŋ, i be ali batu la. Yaya Jammeh, niŋ ite fuuta, ite fuuta. Gambiyankoolu maŋ fuu de. Yaya Jammeh, niŋ ite fuuta, Gambiyanoolu maŋ fuu. Gambiyanoolu meŋ be siiriŋ, ali i lamoyi Yaya Jammeh la kumoo la baŋ. A la patiyo, patiyo meŋ a bota jee, a la pati nte de. A bota patiyo meŋ ɲaato, ŋa a la, ŋa a bayi le. Wo le te Ala muta la, i te laa la Ala la. I be i faŋ nimisandi la, nte le ka a fo la n Sonko kee. Ali kana ali faŋ nimisandi de. Yaya Jammeh te naa Gambia de. A ka diyaamoo meŋ ke, wo mu a la constitution right le ti. Bari a te naa Gambia de. Niŋ meŋ ka ali neenee, a ka ali neenee le. Yaya Jammeh ka meŋ miira bii, wo niŋ Gambiyanaa fatata le. Ali be nendiroo meŋ na, ali muru, ali ye nendiroo dati. Bari Yaya Jammeh la kumoo niŋ i ye wo fo, a ka munta ali fee le ko wo ka dimbaa le mala moo bala wo bala. Bari Yaya Jammeh te naa Gambia de. Niŋ meŋ ka ali, hani Adama Barrow te Yaya Jammeh samba noo la Gambia. Adama Barrow, Yaya Jammeh bi taa luŋ meŋ a maŋ a kalamuta. A maŋ agreement paper sign, a maŋ feŋ kalamuta. Waatoo Adama ka a faŋo kuŋo le miira. Fo a maŋ bori. Ɲiŋ Sidi Njaay ɲolu meŋ be a bala, i ka a fo Sidi Njaay ɲolu koleyaa le ye i murundi naŋ Adama Barrow bala. Mission meŋ ye i murundi a bee faniyaa. A bee faniyaa, niŋ meŋ ka a fo ali ye ko, Sidi Njaay ɲolu naata missionoo la, i ye i wuluu, i ye i fani. Sidi Njaay ɲolu, koleyaa le ye i bayi naŋ, because i niŋ feŋ maŋ bo Adama Barrow bala, Yaya Jammeh bala. Hani butuutoo niŋ a maŋ bo jee. Sidi Njaay ɲolu, i niŋ fuwaareyaa, wo le tarata i bala Yaya Jammeh. Niŋ Ala teema niŋ kiilaa. I maŋ a je biriŋ Adama Barrow naata, i nakita a la, ko tenniŋ tenniŋ, Fabakary Tombong Jatta ɲolu ye wuli ye a fo bataata. Bari ali be a loŋ na saa, Fabakary Tombong Jatta, saayaa te baayi la. Fabakary Tombong Jatta, ali miira, ite bota ɲoo bala, Ali Badadi Jatta Kunda. Ali maŋ i miira, ali miira. Ali maŋ i miira Gambia la. Ali ka i miira, Fabakary Tombong Jatta, ite tarata Yaya Jammeh la mansakunda sanji 20 niŋ feŋ. I maŋ feŋ ke noo, hani kooridaa i maŋ, hani laaraŋo maŋ a soto Ali Badadi Sasako, laaraŋo. I be laa la laaraŋo meŋ kaŋ, i maŋ a soto Ali Badadi. I niŋ Yaya Jammeh, a ye Kanilaay loo, a ye a baŋ. A fele niŋ Adama Barrow, a be Mankama, niŋ i be dankatoo ɲiniŋ na. Ɲoomi bankoo bee la dankatoo, a bee la sadaa jaabi baloo. Fo Yaya Jammeh ye ite sokkoori daameŋ na Kanifing. Niŋ i be moo sadaa muta baloo je la, Fabakary Tombong Jatta. Niŋ i be moo duwaa jaabi baloo je la, alifaa meŋ be ko Fabakary Tombong Jatta. Alifaa meŋ be ko Fabakary Tombong Jatta. Wo le naata ke moolu kono moo fuuriŋo ti. Kaloo kaloo speaker ka diyaamu, ka a fo ko ite le mu speaker ti. Wo ye muŋ ne nafaa? Kaloo ka a fo Fabakary Tombong Jatta le speaker ti. A ye muŋ ne nafaa i ye? A ye meŋ nafaa i ye a fo n ye. I maŋ malu noo. Ite meŋ ye Adama Barrow ye kumoo bee fo a ye. I maŋ malu noo. M be ali kontoŋ na baadiŋolu, m be ali tentu la, m be ali jayi la, m be baadiŋolu bee kontoŋ na. M be n dookuwolu kontoŋ na, m be Fiŋlaani kepta bee kontoŋ na. M be Keeba Sabali niŋ a la dimbaalu kontoŋ na, m be Yaya Siise. M be Fiŋlaani kepta la kiyamaanoo kontoŋ na. M be Fatimata ɲolu kontoŋ na, Mami Bajo ɲolu. Konte Lansonko ke, m be Helsinki ne, m be laariŋ n na buŋ kono. M be n doomaa kontoŋ na, n dimmaa Seeni Maro, m be i kontoŋ na baake Seeni, m be i kontoŋ na, m be moo bee kontoŋ na, m be Gambiya diŋolu bee kontoŋ na, m be m baadiŋolu bee kontoŋ na, m be n siiɲoolu bee kontoŋ na. M be a fo la ali ye Gambiyanoolu, ali ŋa wakiili ŋa n na bankoo dookuu. Gambiyankoolu a ko, ali ka ɲapi moolu la kooridaalu meŋ kaŋ, ali ka i tiɲaa, ali a bula. Ali a fo Adama Barrow ye ko, a ye ɲiŋ investigate, ɲinnu meŋ ka lafi, i ka ɲapi moolu la kooridaalu kaŋ, i ka i taa daliili jumaa la? Adama, i ɲanta ɲiŋ kuwo ɲininkaa la. Mennu ka ɲapi moolu la kooridaalu kaŋ, i ka i boyi, i ka i boyi daliiloo le, because Su la kuwo nte, Jiibor Si la kuwo nte. Ali kana jawuyaa, atolu aɲaanita, ye n ɲoo aɲaani, n ka dem cere jambur, n ka daani ko, n ka destroy. Pour lan? Mu ne ndox amul yoon. Yow demuloo Banjul nga defar Banjul. Ndox jël nay Banjul. Ndox jël nay Bundung. Ndox jël nay everywhere. Bala nga dem cere jambur, mu ne ndox mu ngi ñëw foofu. I be suwo boyi la, kooridaa i be a boyi la ko jee maŋ siloo soto. Saayiŋ i be siloo bo la jumaa le ye? I ka kooridaalu meŋ boyi, i ko jee maŋ siloo soto. Aduŋ ɲaa be kenekenseŋolu la. Muŋ na niŋ i maŋ siloo bo wo to? Atolu moo aɲaaniriŋolu. Atolu Social Security le faŋo kuruyaata. Because atolu Social Security, ali si ali hakkiloo tu. Ndeysaan. Social Security, Allahu akbar, alkiyama looluŋo be diyaa la. N nene ka i kumandi le. N ŋa i kumandi. Musu doo le ye dookuwo ke terminaloo to. I ye a la kodoo bee sanji jelu a be, bari biriŋ n ŋa i kumandi, waatoo ka a fo a ye ko, haa, niŋ n ŋa i la kodoo dii i la, i be ɲiŋ naŋ kamoo la. N ko wo le be faariŋ Social Security. Bari ali si i miira, ali si i miira alkiyama looluŋo la. Allahu akbar. Atolu meŋ be dookuwo la Gambiya dinkiraalu to, ali ka moolu la kodoo muta i bulu, ali ka bankoo la kodoo domo, ali ka moolu la dookuu kodoo domo a kuwa. Inna batsha rabbika lashadid. Haa, moo yankankatiriŋo be siyaariŋ duniyaa kono. N ko moolu be keeriŋ ne Gambiya, mennu be tuluŋ na moolu la. Ala ye meŋ ke i la, ali ɲaa be i la le. Mennu ye i laa bankoo la kodoolu kaŋ. Mennu ye a loŋ tulunta bankoo diŋolu la. Mennu ye fondinkewolu tilimbaliyaa. I bee be faa la halikoo kono. Gambiya fondinkewolu mennu ye i buutee, mennu ye i soroŋ, i bee be faa la yankankatoo, i te faa la juuna de. Nte Lansoŋ Konte le ka a fo, i te faa la juuna de. I bee be faa la yankankati jawoo le kono. Haa, ala baraka baake. Ɲiŋ m be a fo la ali ye fanaŋ ko, ali kana, UDP-nkoolu, ali kana wuli ali ye a fo m be ɲiŋ ne ke la, Gambia bee be wuli la meŋ na, ali ye wuli a la. I ka ɲiŋ ne ko, fo UDP-nkoolu be finti la le ba, ali kana a ke. Konkoo meŋ be Gambia, a be m bee la. Marisee koleyaa meŋ be Gambia, a be m bee la. M be ali tentu la, m be ali jayi la. M be m baadiŋolu bee tentu la. M be n teeroolu bee tentu la. M be Gambia diŋolu bee tentu la. M be America, Australia, Canada, m be ali bee kontoŋ na. M be Asia kontoŋ na. M be Middle East kontoŋ na. M be moolu bee kontoŋ na. M be duniyaa dulaa bee kontoŋ na. Ko, Lansonkoŋ kee ko ali ye sabari. Haa. M be Alhaji Dembo Fati kontoŋ na Jaara Baro Kunda. Alhaji Dembo Fati, m be i kontoŋ na baake. M be Alhaji Dembo Fati kontoŋ na, n naata le, m be Gambia jaŋ ne. M be Finland ne. M bii siita, m be Alhaji Dembo Fati kontoŋ na. M be m baadiŋolu bee kontoŋ na. M be moolu bee kontoŋ na. Moolu mennu ye a loŋ ko i be Jaara Sutukuŋ, i be Jaara Baro Kunda, m be ali bee kontoŋ na. Baro Kundankoolu, m be ali bee kontoŋ na. M be n na Sirifu Kundaalu bee kontoŋ na. M be n na majilisi bundaa bee kontoŋ na. M be Gambia la majilisi bundaa biriŋ Koyina fo Kaatoŋ. Gambia, biriŋ Koyina fo Baara Tatoo bala. M be Gambia la Sirifu Kundaa bee kontoŋ na. Nte le mu Lansonkoŋ kee. Ali ali buloo laa, ali ye duwaa, mansakundaa feelita. Gambia mansakundaa feelita, Gambia mansakundaa feelita, Gambia mansakundaa feelita. Saayiŋ i ka taa moolu la buŋolu le boyi. Saayiŋ i ka taa moolu la feŋolu le tiɲaa. Allahu akbar. Fiscal plan be wandi buŋo boyi la daliili jumaa la? Niŋ tooɲaa be jee, niŋ tooɲaa be jee, i si a boyi, bari koori daameŋ ye a loŋ a loota a banta. I ko wo loota, siloo le sutiyaata wo la. Ite siloo ɲorindi la baŋ? Bari a niŋ kooridaa teema baani dingira, ka a la fensoolu bee boyi, ka moolu la fensoolu boyi. Ali sabari, ali ye i la kuwo tu Ala, i be faa la wo le kono. I be faa la, i bi taa jahannama. Atolu fondinkewolu meŋ fanaŋ ye kaali taa, puru ali ye taa tili dookuwo la ka buŋolu boyi. Ali i dahaa, ali i dahaa, ali labaŋo te ɲiiɲaa la ali ye. Ali labaŋolu te ɲiiɲaa la, nte le ka a fo. I ye loo, i ye i ɲaatiliŋ moo la buŋo la, paaraalu le be looriŋ i kooma, atolu paaraalu fanaŋ, ko semboo le be a la, bari luŋo ka luŋo joo. M be a fo la ali ye. Kumoo te jamfa la koteke. M be moo bee tentu la, m be Gambia bee kontoŋ na. Gambiyankoolu, ali ali buloo laa Ala ye. Gambiyankoolu, ali ali buloo laa Ala ye. Gambiyankoolu, ali ali buloo laa Ala ye. Gambiyankoolu, ali ŋa m buloo laa Ala ye. Gambiyankoolu, Gambia ka taa ɲaameŋ, a be saŋarariŋ. Gambia ka taa ɲaameŋ, a be saŋarariŋ. Gambia ka taa ɲaameŋ, a be saŋarariŋ ne. Fo ali ka a koroosi le baŋ, fo ali buka a koroosi? Gambia taaɲaa be saŋarariŋ de. Mancoo le ka naa Gambia, anduŋ wo mu starvation ne ti. Gambia ye a ɲaatiliŋ koleyaa la. Niŋ m be diyaamu la ali ye, ali buka n danku. Gambia ye a ɲaatiliŋ koleyaa la. M be ali kontoŋ na, m be Gambia diŋo bee kontoŋ na, m be n na dindiŋolu kontoŋ na, Tafa Jey ɲolu. Tafa Jey, i niŋ m baara baake, Tafa, ali be a katoo kaŋ. Tafa Jey, ali niŋ m baara baake, ali be a katoo kaŋ. Gambia dindiŋolu, ali be a katoo kaŋ. Tafa Jey, m be i kontoŋ na baake, Alamaa, Ala ye kayiroo ke ali ye, Alamaa n na ali so la siimaa la aniŋ jaatikendeyaa. Gambia kuŋo loo daameŋ to. Adama Barrow buka Gambia miira de, niŋ ŋa a fo ali ye a ka mani ali fee le. Adama Saha be dookuwo meŋ na, Mankamang Kunda. A ka wo le dookuu bankoo la kodoo la, ali ɲaa be tilindiŋ a la. Oda maŋ taa, feŋ kote maŋ taa. Atolu meŋ ka a fo Adama ye ko, a diyaata i ɲaama, a ke a ɲaama. Ali ka ali yaa le tiɲaa. Atolu ka kodoo miŋ taa ali kuŋ kiliŋo, wo maŋ ali fee bo. Ali ka, hani Adama miliyoŋolu tiɲaata Mankamang Kunda. N dankoota ate lafita Mankamang Kunda ali je le ɲaama. Bari Adama luŋ be sii la kuwa. Hani i be kaburoo kono, malaayikoolu be a fo la i ye Mankamang Kunda meŋ be jee. Mankamang Kunda be tara sophisticated. I be a sophisticated la, niŋ jiidulaa te soto la jee. A luŋo te baayi la. Haa. Wo be janniŋ wo la koleyaa, janniŋ lumeŋ, i be i muta la, wo janniŋ i be bo la Gambia mansakunda. I be a loŋ na le ko peresidaŋyaa diyaata, bari peresidaŋyaa le booluŋo kuyaata. Hani Sir Dawda Kairaba Jawara, luŋ meŋ i ye a coup d'État, a ye a loŋ ne duniyaa maŋ diyaa wo luŋ. Yaya Jammeh meŋ ka a fo billion years, niŋ a dewuta le a ka wo fo. Niŋ ŋa a fo moolu ye ko a de, i ka a fo ɲaani. Bari biriŋ a bi taa pilenoo daata a la dendi ko, i be a muta la niŋ i ye a saba, a ka a la dendiyo, a ka a la kambinindaŋo saba pilenoo kaŋo le daato. Mansayaa maŋ diyaa, bari mansayaa le koleyaata. Niŋ mansayaa banta, a banta ɲaa, mansayaa baŋo diimaa saayaa. Wo le mu a diimaa ti. Allahu akbar. Mansayaa ye diyaa, ka baŋ ka diyaa. Senghor ɲolu le wo ke, karte fayo ke, i ye a seyindi, mansayaa ka i seyindi. Mansayaa ko wa, Adama Barrow be a loŋ na ko mansayaa, meŋ di ke sukusuku, ka a fo i ye keteŋ keteŋ, wolu bee be tu la jee le. N kalita Ala la, n kalita kiilaa la. N be ali kontoŋ na Gambiyanolu. N be Honorable Umar Keba Mass kontoŋ na. Aniŋ n baariŋ musoo Matuwa Dramé, aniŋ Ɲoomi Lamin Saate wo bee. N be moolu tentu la, n be i jayi la. N be duwaa la ali ye fo Alamaa Ala ye n so kayiroo la. Alamaa Ala ye Gambiya yiriwaa. Ala maa n so la saabu ɲimmaa la. Ala maa n sutura la. Ala maa n kanda la. Ala maa n bula, Ala maa n taa beŋ moolu kono. Ali abaraka baake.